ДӀаяханчу сарричу ван мексиканец тюрьма чуьра ара волий, Ӏумарица цхьаьна хӀума кхалсочный два машина чу воьду. Ша ташан бехк бинчу волитина Аргунский ваха араваьлла хой Ӏумар панике волу. И вукху дӀадерзаде олий мексиканцан коча воьду, хьовсур ду вай кхидӀа хьо. Ух ты, хьакхаьчча хьуна иза. ДӀадерзаде вукху дика, дуй? No problem. Нормально вистхилахь цига. Самагаттело, señores. Давай, со неӀарда тӀехьа лаьцна хьуна. Ay, mi moreno. Охо, ваха Аргунский grande мути авторитет. Эй, давай, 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 мексиканский, ну, шо, ну, чё? Ну, мича? Uno momentos. Охо, señores, grande палали, сочный два мощный вахус авторитетус. Кхуза вахус. ХӀокхуза, да? Си. Кхуза цхьа крис хин Ӏийна сан хьажа ма йоцу. No problemas, окуз. ХӀара дика меттиг вахало мет. Да, ма стол да, да, тӀаьхьара иштта ву, начальник тюрьмы вадар, цун кабинет чохь гина суна. Вахус авторитетус, начальник кабинетус, не по понятиус. ДӀавала, мексиканец чеченской тюрьме, это не по понятию. Sí, señores. Хьалийца хӀунда кхайкхина аса? О, вахус, Умериус, Кинтер Валериус. Ма вийцалахь суна и накъост дуй, цо сан тайпана тукхум хьалха чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттина, хӀунда дац, сан сайн доьзал болуш да вай, ши Мексикехь де хӀолла ца аса? Падре. Бадре боху доккха хӀума дац, да боху мел доккха хӀума ду, да, а, да, кхетий хьо? Sí, косякус, uno momento. Señores, не по понятиус. Вахиус, тайпелус, йоржелус, де, Ваха, де, суна ха, де. ЮьхьӀаьржа хӀоттина, дӀадерзаде, ма, ла, ма, ла. Sí, окей, окей. ДӀавала. Вахиус. ХӀуба. ТӀаьхьара дихарелла, Кинтер Валериус. Ца воле, цо суна мотт, на чу волитина, да, иза баьжа мукъана ма велира, и вообще шел аппетит дӀаяьккхина, хьайн дӀаяьхьара. Кстати, доставка юй кхера? Sí. ТӀаккха соьгара иза хьан порция начальник тюрьмы дӀаяьхьа, сан цӀе ма яьккхала, со вертий ца хьан цунна.